Bagaimana prakteknya zikir sirul asror? Sebab zikir sirul asror itu sebagai kunci ruh itu bisa masuk di makom musyahadah, alam musyahadah, atau makom musyahadah, makom kerajaan Allah. Ibarat gedong, panjenengan akan bisa masuk di gedong JB tatkala Anda bawa kuncinya. Kalau tidak membawa kuncinya, Anda tidak diperbolehkan untuk bisa masuk ke dalam gedong. Bagaimana prakteknya? Nah gitu toh. Pun sampai tingali ning papan. Sebelum kami membahas tentang al-dzikru sirul asror, perlu kami jelaskan tentang masalah makom, ya. Makom di sini ada 3. Apa sih makom? Panggonan, tempat. Nah, coro gedong. Pertama, makom itu ada yang namanya muhadharah. Apa makom muhadharah itu? Makom dohir niki Pak, dunya niki. Jenengan bisa melihat bangku, melihat sesama dan lain sebagainya. Ini namanya makom muhadharah. Mata dohir sampean bisa melihat makhluk, iki namanya makom muhadharah. Wis. Selanjutnya ada makom lagi yang namanya makom mukasyafah. Apa makom mukasyafah itu? Makom goibnya makhluk, seperti para malaikat, para leluhur yang sudah sumareh, yang sudah meninggal, alamul arwah. Namanya alam arwah. Ada alam barzah, iku goib semuanya. Surga, neraka, itu semuanya ya goib. Atau takdir yang akan terjadi, itu tempatnya di makom mukasyafah. Sesuatu yang diterima akal tidak bisa, iku klebu alam mukasyafah. Bapak Ibu, iku kabeh makhluk, ya. Iku makhluk semuanya. Baik di muhadharah maupun di mukasyafah, itu kabeh kelebu makhluk. Coro gedong nu gedongi makhluk kabeh. Terus makom yang terakhir, yang nomor 3 disebut makom musyahadah. Apa makom musyahadah itu? Makom kerajaane Allah fakot, Allah tok. Ada yang mengatakan iki alam ahad, alam tunggal, berarti Gusti Allah piyambak, Gusti Allah sendiri, Tuhan sendiri. Wis. Tatkala Allah menciptakan ainul basariyah, mata zahir, iku kanggo melihat sesama makhluk. Baik makhluk yang bersifatkan muhadharah maupun mukasyafah, iku bisa terjadi hal itu. Lah, hal yang seperti itu Bapak Ibu, Allah mengkhususkan ainul basariyah, mata zahir, ditujukan untuk melihat zahir. Wis. Sedangkan ruh sampean iku yo dikasih Allah mata, namanya ainul basirah. Iki mestinya khusus kanggo nyawang Gusti Allah.
Wis tak tulis. Gusti Allah iku ngajarno nang Muhammad sampak terhadap Muhammad jenengan bagaimana caranya mata hati atau mata ruh itu bisa melihat Allah iku bagaimana. Wis kita mengenal di dalam dunia syariat iku namanya adzikru al-jahru, zikir jahr nggih. Nyuwun tulung sampean nonton nak nggone papan. Zikir di sini pertama adalah zikir jahri. Zikir yang diucapkan dengan ucapan la ilaha illallah. Wis. Iki biasane prilakune jasad. Biasane prilakune kita yang ada di syariat. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Apa artinya? Tidak ada Tuhan selain Allah. Wis. Tapi belum sampai datang maksud la ilaha illallah yang sesungguhnya. Apabila kita berhenti di zikir jahri, wis. Ada zikir di situ lagi. Tingkat yang kedua disebut zikir sirri. Biasanya zikir sirri iku dibeatkan di dalam kumpulan torikoh. Di situ kebanyakan memakai nama Allah, isim atau jeneng Allah. Biasanya mursyid itu membaiat zikir sirri iku bila mana keluar napasmu ucapkan Allah, masuk itu hu, napas keluar Allah, napas masuk hu Allah, ngaten nggih. Iku diwaca ning ati. Tak kandhani pean. Zikir jahri lan siri itu tidak bisa menghantarkan ruhmu sampai ke musyahadah mboten saged. Alasannya apa? Apa alasannya? Karena alasannya zikir jahri ambek sirri itu masih menyebut nama. Laksana Anda itu masuk bertamu di rumah seseorang, selama Anda masih menyebut namanya, bengok-bengok itu apa jenis? Manggil namanya. Cak Dei, Assalamualaikum Cak Dei. Selama Cak di dereng buka lawangi medui sampean tetap nyeluk Cak Di, berarti Anda belum bertemu Cak Di. Allahu Allah. Belum ketemu. Lah, ini jangan berhenti di sini panjenengan. Anda harus naik zikir yang sebagai kunci untuk pemakom musyahadah. Zikir apa? Sebelum kami terangkan, ketahuilah zikir jahri dan siri itu karakter orang-orang yang masih ada di niki Pak, ya. Jahri ambek siri karaktere isi ono muhadharah dan mukasafah. Gedekno zikir sirimu terus. Oh, sakti ya men. Sampai dapat karomah berbagai macam sesuai dengan permintaan jenengan. Aku tak zikir siri, Allah tahu terus. Apa maksud tujuan sampean? Aku pengen dadi wong sing iso nyawang surga neraka, iso nyawang karepe wong, iso nyawang ruh perkara malaikat dan lain sebagainya. Cukup di situ.
Akhirnya jadilah kau menjadi orang yang sakti, orang yang berkaromah. Wis. Terus zikir yang bagaimana yang bisa menghantarkan ruh untuk bisa makrifat pada Allah di maqam musyahadah, Bapak Ibu? Ketahuilah Anda harus mendapatkan zikir yang nomor 3 yang disebut sirul asror. Wis. Zikir iki nggak pernah diajarkan di golongan muhadharah dan mukasafah, gak ketemu. Mboten ketemu. Ditulis sirul asror enggak. Zikir yang bagaimana itu? Zikir yang tanpa bila ismin walafdin wakalamin wasuwarin. Zikir di mana sudah tidak memakai nama, tidak memakai kalam bahasa, tidak memakai suar gambar dan lain sebagainya. Ini zikirnya ruh. Wis. Sirul asror iku zikirnya ruh. Iki unsur yang kedua dari jasmaniyah dan rohaniyah. Ruh. Kalau kita lihat dari sisi makna secara maknawiyah lugot, sir iku rahasia. Al asror piro-piro di dalam rahasia masih ada rahasia, berbagai rahasia lagi. Loh, ngeten niku. Tapi secara lugot seperti itu. Tapi secara istilah adalah zikir iki yang bisa menghantarkan rohmu untuk sampai makrifat Allah di maqam musyahadah. Prakteknya bagaimana? Lawis ngeten, ketahuilah di dalam sirul asror ini ada 3 pintu atau 3 tahap. Pertama adalah syu'arul basyirah, kedua ainul basyirah, ketiga hakul basyirah. Apa pengertiannya satu-satu? Ngeten. Jasad sampai diem, hati pun diem, cuman roh yang bicara. Bicarane roh iku jenenge iman, mripate roh jenenge iman. Iman yang bagaimana? Iman yang ihsan nanti. Wis. Syu'arul basyirah, di dalam hati sampean iku ada iman, Bapak Ibu. Ya. Dalam hati sampean roh iku mempunyai iman. Iman iku percaya. Satu contoh. Sampean tak kasih keterangan lewat ajaran dinul haq iki. Ibu, bapak, wujudnya yang memiliki nama Allah itu al-haya, hidup. Alladzi hidup. Yang hidup itu di dalam diri dan di luar diri Anda, di awal dan di akhir setiap masalah, itu hidup, itu Allah. Nahnu akrobu min hablil warid. Aku luwih ide daripada urat lehermu. Iku Allah, berarti ada di dalam diri kita. Anda saya kasih pelajaran wejangan seperti ini, tatkala hati sampean yakin percaya hidup itu Allah, maka Anda ini disebut hati yang sudah ada syu'arul basirah. Yakin? Nggih yakin, tapi dereng kepanggih. Laksana ngene,
sampean tak kandhani. Iki napa niki? Karo sampean ya. Karo jempok aku, sing jempok aku tak tutupi iki kertas. Kurang kandel, ya tak tutupi kupluk. Sampai tak kandani, Bu, Pak, di dalam kopiah iki ada gorengan gedang. Apa jenenge ini? Pisang goreng. Nah, pisang goreng. Anggap Anda itu tidak pernah tahu saya memasukkan goreng pisang di sini. Pisang goreng di sini. Sampai iki kok muncul yakin, maka Anda di dalam hati senjenengan itu ada syu'arul basiroh, yakin. Terus bagaimana sampai iku iso kepanggih ambek dengan pisang goreng? Syaratnya kudu membuka tutupe gedang goreng, pisang goreng harus lepas yang menutupi. Artinya gini, Pak, iman di dalam ruh panjenengan iku sebelumnya iku tertutup oleh syahwatud dunia, akhirnya sampai gak percaya bahwasanya semua apa yang terjadi pada diri jenengan atau di luar diri Anda itu sesungguhnya yang berperan Allah, karena tertutup oleh syahwatut. Bukti ini anak sampean ngelugurno gelas pecah, mesti sampean yakin sing mecahno anak nggih mboten? Akhirnya sampean ngamuk mboten? Ngamuk. Ya Allah, padahal tanpa Allah ning kene iso anak ngerutuno gelas. Enggak iso. Hanya iso. Nanti buktine la haula wala quwata illa billah. Padahal ini Quran ngoten. Jenengan iki opo pada waktu iku hati kok gak ngerteni yen kabeh sing ngrutuhno iki Allah, karena hati panjenengan belum ada iman percaya bahwasanya yang berperan semuanya adalah Allah. Belum. Masa tiba-tiba dikabari tentang ilmu ini jangan percaya, akhirnya langkah berikutnya Anda harus bertemu terhadap Allah. Jadi hati sampai diem Bu, lesan iki yo diem, hati sampai kudu mlaku rasa, ngrasakno apa sing ngrasakno ngimani. Ning ati sampean kudu ngiman, imane kudu melaku yen sak temene urip ning jaba njero jenengan iku hakikate wujude Allah sing berperan atas segala-galanya. Pun sampean melaku teng mriku, Anda harus berjalan terus syu'arul basyirah. Nanti Allah itu nanti akan memindahkan ke ainul basyirah manakala sudah ditengarai oleh Allah, sudah cukup syu'arul basyirah Anda. Fungsi syu'arul basyirah satu, meyakini bahwasanya yang berperan semuanya adalah Allah. Rasa panjenengan jalankan, yang memasukkan dan mengeluarkan nafas, hidup itu wujudnya Allah. Gede nonton beriku hati sampean. Tujuan syu'arul basyirah dipraktekno satu, untuk memantapkan hatimu untuk bahwasanya hidup itu adalah Allah. Yang nomor dua, tujuan syu'arul basyirah ke ainul basyirah itu adalah membersihkan hatimu dari iman selain Allah. Yang tadinya percaya yang menjatuhkan gelas adalah anak, sekarang
anaknya hilang, yang menjatuhkan adalah Allah. Termasuk aran ruh tadi sebagai makhluk yang menghadap, ini tujuannya kan menghadap. Ruh itu menghadap nang Allah iki. Termasuk aran ruh Anda tadi dari syu'arul basyiro menuju ainul basyiro, iki aran ruh nang sampeyan gak ono, manakala sudah kesebut ainul basyiro. Ainul basyiro itu apa? Tutup-tutupe wis ilang, kopluk ya wis ilang, kertas yo ilang, gedang ya wis dipang. Apa kok gedang ya ngoyak nyokot. Lah nek korek anakku gak iso. Ya, nek wis kaya ngene, aku ngomong, wis ketemu, wis ndelok, wis senggolan, apa mana wis tak pangan. Kulo cak tisu, percaya ah? Mboten percaya. Gak percaya. Karena Anda sudah makrifat Allah. Kalau hatimu sudah duduk di ainul basyiro, gak yakin walaupun wong ngomong iki sing ngerutuhno anakmu, gak percaya. Karena apa? Hati sampean iku makrifate nang Gusti Allah. Nek meripat njaba nyene anak, tapi meripate hati nang Gusti Allah, imane nang Gusti Allah wis. Kira-kira nek kabeh menungso ngene ana apa menungso geger? Mboten ten geger. Bojo masih gak di belanjani ku yo mboten nek gegeran ya. Ya Allah. Gak ono perangan Ukraina sama Rusia mboten enten. Gak ono lirik-lirikan, gak ada. Islam ambek Nasrani lirik-lirikan gak ada. Rukun. Wis gak usah ngomong agama liya. Agama Islam gak mungkin Muhammadiyah ngelirik ngilokno nanggone NU sebaliknya ngono. Oh, awakmu sing bener tarawih iku mang ya gak 8. Sing bener iku selikur. Sing 8 ngomong, oh sing bener 8. Dasare iki lho, sing kono dasare ngene lho. Wis Pak. Gak mungkin lok-lokan. Sing tahlilan yo gak ngelokno sing gak tahlil, sing gak tahlil yo gak ngelokno sing tahlil. Rukun Pak, rukun. Sing sujud Allahu Akbar jungkar-jungkir yo gak ngelokno sing sapa sawah. Enggak. Sebab fa'aina ma tuwallu fathamma wajhullah, dimanapun kau menghadap di situ ada wajah Allah. Aman mboten nek ngene? Aman. Loh, kalau sudah duduk di ainul basyiro, tandane ya apa ainul basyiro? Ning ati sampean lho gak ono cinta selain Allah, enggak ono, Pak. Nek jasad memang gembul ambek bojo anak donya brana. Nek roh imane nyawange mung dateng Allah. Ikilah yang dimaksud Allah, ya ayyatuhan nafsul jiwa yang tenang ono kene. Wayem Pak, walaupun sampean ajenge operasi bebas engko bebas, rapopo ilang. Nggih. Pokoke sampean trapno syu'arul ilang, penyakit sampean ku ilang. Ojo ana rasa kuwatir wedi ngene, ojo, sebab kabeh sing njuguk ya Gusti Allah. Mari, engko lak balik rene maneh sampean. Operasine teng pundi? Balik papan, pirang dinten? Nggak tahu, iya apa jadi dokter. Biasanya nek samari operasi nek durung ngentut mboten ansal ngombe lak ngono ah. Balik sampean kok rene. Ngono lho. Iya. Pun kemo apa laser? Oh, ngoten nggih pun. Ya wis jalan ya syariate kono. Hakikati ati sampean lungguh nang ngene zikir sirul asrar, aman ngandel aman ngono ya. Engko nek wis ainul basyiro mesti hakul basyiro sak langkah. Apa hakul basyiro? Menyatakan yo iki apa iki Bang?
pisang goreng, gak ngomong, gak mesti aku yakin iki tisu, gak mungkin. Karena sudah makrifat pisang goreng. Nek wis kaya ngono Pak, satu paket sakter dzikir sing nomor 4 yang disebut fana udzikri. Apa fana udzikri? Wis kelangan sampai dari pengakuan wis gak ono. Wis gak ngaku-ngaku sampean sing lapo-lapo, wis gak ngakoni ati sampean niku wis gak iman yen anak sing ngerutuhno yang menjatuhkan gelas. Enggak, sudah. Semua Allah. Umpama sampean dikaplok wong, matur suwun Allah. Ati sampean yakin. Sing ngoperasi sampean ya Allah, duduk dokter. Sing jogok penyakit ya Allah. Gusti Allah jogok penyakitnya ati sakmene Pak. Ngene iki apa? Kau kecil apa maneh penyakitnya jasad. Ngaten lho. Paling berat iku nambane penyakitnya ati katimbang penyakitnya jasad. Paling berat itu penyakitnya ati. Nyun sewu. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradah walahum adzabun alim. Walahum adzabun alim bima kanu yaksibununa iku. Ngene Pak. Ngerti yo yen jerone atimu iku ana sebuah penyakit sing penyakit iku tambah nemen nek kok jarno. Lah semuanya itu akibat dari perbuatamu sendiri. Perbuatan sing ya apa kuwi nganut hukume hawa nafsu. Hawa nafsu ngomong bercintao menyang kesenangan dunya. Nek hukume Allah bercintao mung dateng Allah. Loh, iki sing ngilangi penyakit iku Allah. Gusti Allah ngilangi penyakit ati. Alah, demel. Bahasa Indonesia demel napa? Kecil. Apalagi ngilangi penyakit kanker jasad. Dibedek sret ngeten tok mawon. Artine tulung Bu, ojo ndelok apa jenenge dokter makhluk, tapi ndelok Allah di dalam dokter. Berarti sing mundut penyakit iku Allah. Iman sampean lebokno ning kono. Jelas nggih? Sing jembar ati wedi apa kok disuntik gak loro terus engko aku engko nek di Israel Pati Rasa ta Bu, Pati Rasa kok iso balik lah durung-durung wis ngono wedi cilik lebokno iman nanggone hakul iman nang Allah akhirnya jembar sampean optimis bukan pesimis. Ngoten Bu nggih. Jadi itulah cara penerapan daripada sirul asor, tanpa sir, tanpa jahar, ati meneng mung ngrasa ngimani yen sedaya apa persoalan iku yang berperan hanyalah Allah. Tatkala jasad lesan sampean iku ngucap la ilaha illallah, kok yo ati roh iki bisa mlebu sirul asor, gak apa-apa. Tatkala hati sampean iku ngucap hu Allah terus roh sampean iki mang isok ngunekno sirul asror ya gak apa-apa. Ngoten nggih? Ada lagi?